Hawile hna nan dihlak nan dam cio hna maw? Tuni cu thawngpang pakhat ka hun chim ṭhan lai i atu lio India ram ah media tampi nih an hun ṭial cuahmah i a hung lar ngaingaimi thawngpang pakhat a si. Cucu a tawinak tein ka rak chim lai. India ram state pakhat a simi Bihar state ah hin Krishna timi pa kum 20 le kum nga hrawng a simi pa pakhat a um i cu pa nih cun nupi a ṭhit i a nupi min cu Anita a si. Anita he cun fanu pathum le fapa pakhat an ngei ti si. Krishna cu Bihar in Punjab state ah rian a va ṭuan ti si. Cuka rian a ṭuan hnuah cun thla hnih hnuah caan sau nawnpi rian a va ṭuan hnuah a nupi le a fale tlawn dingah khan Bihar ah khan a va tlung ṭhan ti si. Cu Bihar va tlun tikah cun a nupi kha inn ah rak um ti lo. Inn ah rak um ti lo tikah khan a khuaruahhar i innpa pawl sinah khan ka nupi zeidah a tuah tiah a va hal hna ti si. Cu tikah innpa pawl nih khan na nupi cu an khua a tlung i a nulepa sinah a va um i caan sau ngai a va um cang tiah an chimh. Cu tikah Krishna timi pa cu a thinhar tuk hringhran i namte har taktakmi aa lak i a chiaṭha cu cat lakin aa tan ti si. Caan tlawmpal hnu ah khan innpa pawl nih khan an hmuh i sizung ah an ap i tu hi Krishna timi pa cu dam lei a hun panh cuahmah cang i a nunnak caah phan ding um ti lo tiah doctor pawl nih nihin ah khan an langhter. I khapa kha rak thi lawlaw sehlaw cu khakha piahtana si hnga lo. Amah balte a thih lawlaw fawn ti lo tikah a ta le aa tan cang fawn tikah a nunchung vialte voikhat thinlinh ruangah a nupi he um kho ti ding kha an si lo. E hika hin vun chim vun chim ka duh hnawhchanmi le tinkhan sa cawng hna usih ti ka duhmi cu voikhat te thinlin i sum khawh lo hi zeitluk in dah ṭih rak nun. Voikhat te a thinlin aa sum khawh lo ruangah a nun chung vialte a nupi he zong an um kho ṭi ti ding an si lo i a nun chung vialte amah zong kha temtuar taktak in khuasa ding si. Cucaah cun hi lesson in cawng hna usih ti ka duhmi cu thinlinh i sum hna usih. Voikhat thinlinhnak nih hin thil tampi harsatnak tampi a chuahpi dah kaw ti kha hngal peng hna usih ti kha tuni ah forhfial kan duhmi hna si. Thank you. Please don't forget to subscribe my channel, okay? Thank you.